Вітаю, мої шановні сябри. Вирішила потрынденьки зробити з вами. Тому що що? Правильно, тому що у когось новий мікрофон. Зараз кришечку позбираємося. Сьогодні тестимо рулетку у тим ліку. Яшчэ я бачу, у мяне крышачку так засвечана камера, но гэта не страшна, гэта тэхнічна потым мы свет падраўняем. Я не думаю, што гэта самае такое дрэннае, што можа быць. Зараз хіба прыберу крышачку, каб не так яно яскрава было, як я умею. Але я задаволеная, таму што сябры, нарэшце з гукам усё будзе добра і не будзе аніякіх праблемаў, таму што нарэшце гэтае пытанне знята і ў мяне ўсё добра, і я так па-жаночаму, па-блогерску шчасліва, таму што нарэшце тэхнічна ў мяне ўсё атрымліваецца і запісы атрымліваюцца. Я крыху стамілася, таму што я сёння працую з матэрыяламі, шмат працы, праца такая патрэбная, і шчыра кажу, я просто вырашыла з вами сёння патрындзець, таму што мне патрэбна абмеркаваць усё тое, што я сёння загрузіла ў сваю галаву, таксама пачуць вашы меркаванні і, канешне, распавесці, што мы нарэшце аднаўляемся і будуць рознага кшталту новыя праекты, чаму я неймаверна рада і шчасліва. Калі ласка, пішыце, як вам гук, таму што вы ведаеце, што ў мяне гэта самая балючая тэма, але, ведаеце, учора я, скажем так, наплакала сабе на мікрафон, і я калі прыйшла ў краму, былі толькі чорныя мікрафоны, і я кажу сваім прадаўцам, што, слухайце, ну калі ласка, давайте без чорнага, таму што я пастаянна ў чорным, я ўжо так стамілася, мабыць, ёсць нешта павесялей, мабыць, ёсць зялёны, нейкі блакітны альбо жоўты. Я нават на жоўты пагадзілася бы, хаця кажуць, што з пункту гледжання псіхіятрыі жоўты колер, ён не заўсёды сведчыць пра адэкватнасць, скажем так. Але яны паглядзелі па QR-коду, што ёсць белыя мікрафоны, і вось гэтая лялюсю цяпер са мной і дапамагае мне з вами працаваць. Так што ўсё, сябры, добра. Лахвіч, вітаначкі. Валічык, вітаначкі, прывіталася з табой. Спадар Константин, бачу. Адзіна, сябры, прабачце, пакуль чат на тэлефоне. Я яшчэ не набыла сабе монічку новую, і хутка, я спадзяюся, пераехаць ужо з чатам на манітор, каб я вас бачыла і магла аператыўна рэагаваць на тыя паведамленні, якія вы пакідаеце ў чаце. Сябры, я не дарма сёння запусціла апытанку, але я вам не скажу, чаму сёння, і не скажу, чаго я яе запусціла, але папрашу адрэагаваць, таму што для мяне гэта ўкрай важліва. Сёння распавяду, чым я займаюсь. Сёння цэлы дзень, ну не цэлы дзень, ладно, не буду там сачыняць, але добрую палову дня я пішу ролик па кейсу Азаров Жываглот. Я ўжо анансавала яго ў сваім тэлеграм-канале, далучайцеся, калі ласка. Я зараз у чаціку, напэўна, напішу. Я першы, прадаецца, прагаласаваў. Ну, відавочна, так. Зараз я пакіну свой канал, тэлеграм у чаце. Сябры, усе абмеркаванні насамрэч будуць там, і я там буду пакідаць анонсы, там я буду пакідаць пытанні на абмеркаванні. Так што я вас запрашаю ў тэлеграмчык. Мне ўжо там сёння накідалі ўсякіх розных прыемных паведамленняў. Там вельмі у нас такая пакуль гэта адчыненая суполка, але я спадзяюся, яна такой і застанецца ціхай, спакойнай і вельмі такой, ведаеце, сямейнай, што называецца. Зараз я скапірую канал, і вы можете по каналу далучыцца да чату, калі у вас ёсць жаданне. Калі няма жадання, просто сачыце за нашымі навінамі, і я буду рэгулярна пісаць свае погляды, свае меркаванні. Вось зараз я дам пост по таму матэрыялу, якой я ўжо апрацавала, таму што я сёння глядзела пасяджэнні каардынацыйнай рады, заходзіла ў тэлеграм, глядзела паведамленні, храналогію, спрабавала восстановіць у рамках праекта «Твары беларускай палітыкі», што там адбывалася, як там адбывалася.
Зараз мы з гэтым пойдзем у рулетку пагуляем, тому што мне хацелось бы патэсціць таксама, што там на рулеткі ў нас адбываецца. Тым больш я заходзіла толькі што на стрым пана Васіля, я бачыла, што ён хадзіць па Беларусі. Ось я нагадваю і звяртаю ўвагу, што ў Беларусі зараз не самая бяспечная гісторыя. І, скажем так, у рулетку выходзяць людзі, якія могуць сабе дазволіць выходзіць у рулетку, то бок яны адчуваюць сябе цалкам у бяспецы, то бок гэта зазвычай не палітычныя людзі, хаця украінцы па старых рэях спрабуюць яшчэ ў беларусаў вылучыць нейкую інфармацыю. Гаагская моль, прекрасна, вітаю. Ось, гэта, ведаеце, такой... Альбо праплочаныя. Тут я цалкам пагаджаюся, так, праплочаныя могуць быць, так, я чат ставлю сабе пад нос, таму што мне падаецца, што так будзе мне зручней крышачку зараз працаваць, сябры. У Беларусі цяжкая гісторыя. У Беларусі за лайк можна прысесть на некалькі год. Учора, я нагадаю, было 700 дзён, як у рэжыме інкамунікада знаходзіцца Мікалай Статкевіч, і пры ўсіх нашых намаганнях, на жаль, на сённяшні дзень у народнай грамады няма аніякай інфармацыі па нашаму лідару. У нас таксама ёсць праблема з нашымі актывістамі, хто знаходзіцца за кратамі. Мы дакладна ведаем, што яны хварэюць, мы дакладна ведаем, што вельмі сильно падорвана здароўе. Я ўжо не адзін раз згадвала маю, я не ведаю, ну, я храніцель у яе, Паліна Шарэнда-Панасюк, як яе збіваюць, як яе катуюць за кратамі. На жаль, рэфлексія і замежжа, і нашых беларусаў агулам, яна вельмі слабая дзеля таго, каб гэтых свалачэй рэжымных прыцягнуць да адказнасці. Але мы працуем у гэтым накірунку, і я вельмі спадзяюся, што нам патрэбна будзе больш мабілізавацца ў гэтых пытаннях і, адпаведна, атрымаць нейкія пэўныя вынікі. Давайте я крышачку прайдуся па відэо, якое я сёння здымала, і яшчэ буду здымаць, таму што, выяўляецца, я абсалютна не ўмею пісаць ролікі. Совершенно, вось проста не маё, і мне гэты фармат не падабаецца, і мне ў ім некамфортна, таму што я звыкла працаваць у рэжыме онлайн, то бок для мяне вось гэтая жывая камунікацыя з вами, яна натуральная, а калі я сцэнарна працую і спрабую нешта сляпаць з гэтага, но ў мяне, шчыра кажу, атрымліваецца фігня поўная. Так што я, напэўна, перайду ў фармат онлайн з тварамі беларускай палітыкі. У мяне ўжо ёсць падрыхтаваны матэрыял, мне патрэбна яго толькі апрацаваць, і ў такім рэжыме, зараз я вам пакажу, пераходу. Звыкла больш да такой жывой камунікацыі, я бачу чат, я бачу вас, я бачу вашу рэфлексію. І вось, напэўна, гэта галоўна, гэтая прамая камунікацыя з вами. Адпаведна, хутчэй за ўсё, з тварамі беларускай палітыкі я перайду ў онлайн-рэжым і буду вам нажыва паказваць, а ўжо потым шматочкі самага цікавага, мабыць, я буду сабе неяк набіраць і публікаваць у іншых сацыяльных сетках. Вось, паглядзім, таму што, яшчэ раз падкрэслю, ну, не мой фармат запісу абсалютна, то бок я ў такім рэжыме не ўмею працаваць, выяўляецца, мне цяжка. Вось, папрашу распаўсюдзіць, папрашу далучацца, таму што, пане Сергію, вітаю, обіймаю міцна. Слава всім силам оборони України. Так, Хелен, які красивучі, так, дуже вельмі пригожа. Я беларускую люблю, і у беларускім фармаце мы часцей будем працаваць, тому што ну, украінскую мову вы і так чуеце, мне падаецца, часта, часцей за беларускую, таму я буду для балансу вось гэта рабіць, чтобы вы адчувалі нашу беларускую моц, але насамрэч мне тэхнічна не хапае беларускай мовы. Я вельмі мала камуніцырую ёй, і мне вельмі важліва, каб яна ў мяне не прасідала. І калі я працую з праектамі, усе мае сябры дакладна ведаюць, што я ніколі не пішу расейскай, я не выкарыстоўваю расейскую мову ў побыце,
і для мяне гэта такая вельмі важлівая тэма трымаць баланс моўны, таму што беларуская мова ва ўкраіне, ну гэта проста некалькі чалавек, якія размаўляюць са мной на мове роднай нашай. Вось, і калі шчыра кажу, калі я занурылася ў праблематыку, чаму так адбылося, вось я не хочу просто спойлерыць загадзя по праекту, але мы ведаем, чаму гэта адбылося. Мы можам вось гэта гістарычныя ланцугі працягнуць, паглядзець, дзе былі вось такія перакосы ў бок расійскай мовы, і гэтыя мы працэсы назіраем зараз літаральна. Адпаведна, мы можам адказаць ужо на пытанне, а чаму беларусы ў большасці сваёй размаўляюць расійскай мовай. Вось гэтыя працэсы, яны маюць сваё лагічнае заключэнне, свой вынік такі пэўны. Адпаведна, гэта таксама мы будзем з вами, сябры, абмяркоўваць. Я ўжо ў папярэднім пад коўдрай я казала вам, што ёсць такі праект, але мы пачакаем, калі мы яго прэзентуем, таму што гэта вельмі цікава, гэта вельмі карысна, і мне падаецца, вось гэта тое моцнае, што мы можам запрапанаваць на сённяшні дзень нашаму беларускаму грамадству. Вось, у мяне на фоне падпіваюць мае папугаі, якія мусяць ужо спаць, але яны вось любяць мне дадаць драйву, што называецца, да стрымов. Тэлеграм піша, няма такога імені карыстача, так, правда, сур'ёзна. Якся маешся, Оленко? Сергей, я змяню сваё жыццё, таму што шэраг падзеяў, які быў дагэтуль, ён мяне вельмі выкасіў, эмацыйна выкасіў, і я ў белым, я сабе падрыхтавала цішотачку белую, яна заўсёды будзе белая ў стрымах. Я набыла белы мікрафон, таму што я ўчора ўжо распавядала. Я папрасіла не чорнае, я хачу адысці ад чорнага колеру, я хачу адысці ад усяго цёмнага. Гэта не мой колер, я яго ніколі не любіла, але ў сілу абставінаў вам вядомых, ну вось я мушу так выглядаць час ад часу. Адпаведна, я хачу пазітыва. Мне крытычна яго не хапае. Я спрабую выйсці з гэтага цяжкага стану, і я спрабую неяк сябе пераканаць у тым, што жыццё яно працягваецца насамрэч, то бок не патрэбна занурвацца ў гэтую трагедыю пастаянную. Вось, тэлеграм я, сябры, дадам, напэўна, давайте паспрабую чат зараз перакінуць. Магчыма, канал, ну ён не прыватны, тып каналу публічны. Ну давайте спрабую чат зараз закінуць вам. Магчыма, праблема ў біты спасылкі, як заўсёды. Вось, таму... Ага. Публічная. Сябры, гэта я касячная, таму што ў мяне была... Да, чат быў зачынены. Прабачце мне, калі ласка. Зараз я яго адчаплю. Чамусь ён не хоча мне адчапляцца. Окей, наступны раз я скіну спасылку, таму што я бачу, што чамусьці чат у мяне не хоча пераходзіць у стан публічнага. А ніяк. Зараз паспрабуем яго разблакаваць. Таму што я хавала беларусаў, вы ж разумееце. Мне было вельмі важліва прыхаваць маіх сяброў, якія былі ў той час са мной, але я папрасіла ўсіх, у каго ёсць меркаванне і існуе нейкая пагроза, папрасіла пакінуць чат, таму што я не гатова была людзей пастаўляць. І я ўжо адчыніла чат, калі людзі павыходзілі. То бок у мяне на канале хтосьці яшчэ застаўся, іх не бачна. А вось з чатам прыйшлося крышачку павазякацца, каб людзі самастойна, што называецца, павыходзілі. Зараз мы паспрабуем гэта падправіць. І зараз, сябры, мы ідзем у рулетку, таму што я хачу яе таксама патэсціць, бо мне важліва. Бо мне важліва ведаць, што там у нас у Беларусі адбываецца, але вельмі ціхенечка, каб я не нашкодзіла. І
Гэта было максімальна прадуктыўна. Так, я тут паходу так адчыніла чат толькі што. Зараз я дам спасылку у паблікі. І я так думаю, што ўсё будзе окей. Так, я бачу, што пайшлі падпіскі на канал. Сябры, я адчыніла толькі што чат, так што я вас туды запрашаю. Калі ласка, далучайцеся. Я так думаю, што ўсё будзе добра. Дзякую, што пішаце мне за такія касякі тэхнічныя, таму што гэта важліва. І што класна ў мікрафоне, я магу адхіляцца, і ён все роўна будзе працаваць роўна. Гэта мне асабліва спадабалася. Так, Генрі, вітаю. Пане Володимир, вітаю. Перший раз від початку війни Хелен дивлюся. Ну, Хелен, на жаль, так само знікала на 2 гады, але не хочу занурвацца ў тэму, сябры. Гэта мне вельмі балюча, і я сёння зноўку раніцай пракінулася ў слёзах, таму што я бачыла тых, каго я любіла і люблю, і буду любіць, і вось гэта пакуль гісторыя са мной пастаянна. Але мы працуем. Я прапаную занурыцца зараз крышачку ў рулетку, патэсціць яе, паглядзець, як працуе гук, ці чуеце вы аўдыторыю. Я таксама з вами паслухаю, у мяне тут ісці ёсць вуха. І мы паглядзім, што ўвогуле мы можам рабіць, і я павярнуся ўжо непасрэдна да размовы з вами, таму што мне гэта вельмі важліва трымацца з вами разам. Так, ну тут я бачу нібыта ўсё добра, правда? Паехалі ў рулетку. У рулеткі ў мяне крышачку іншая гісторыя, таму што камера іншая, але я не думаю, што гэта не крытычна ўплывае, правда? Цяпер ідзем слухаць на тым баку. Я толькі што расіянца сустрэла нейкага, ён мне кажа, я з Расіі, ось, ну і карацей, я яго абмацюкала як заўсёды. Так, абіраем краіну Украіна, гуляем пакуль па Ўкраіне. Я таксама ва Ўкраіне, хто хоча са мной сустрэцца, фіраначку бачыце. І пойдзем шукаць людзей і перавяраць гук. Дзеці, не хадзіце па рулеткі, калі ласка. Вы іх чуеце таксама, так? Гэта прекрасна, сябры. Ну, я прынамсі ў навушнік чую іх. Ну, ідземце пагуляем. Пішыце, якую краіну. Не забывайце, калі ласка, прагаласаваць. Так, я зараз гуляю па Ўкраіне. Ідземце акупацыю абмяркую. Здравствуйте. Доброго вечора. О, які ви гарні. Дякую. А що ви так пізно гуляєте? Скоро комендантська година. Но у нас нет такого. Як то вас немає? Що мені кажете? Ви що, в Ужгороді живете? В Закарпутті? Не, мы в местах более развитых. Дякую Богу, що я не москаль. Слава Україні! Героям слава. А що ви думали? Так собі що? Ні, я нічого не думала, я дивлюся на вас, любуюся. Щиро патріотична мова. Дійсно! А якщо вам, хлопці, скажу, що я білоруська, ви мені повірите? Та й білоруська по акценту вже зрозумів. Вже зрозуміли, що я таки білоруська. По акценту так, бо в мене був вчитель, я вчився, то в нього такий був акцент, як у вас. Трошки зрозуміло є. Чудово. Слухайте, я сьогодні ходжу по українцях, питаю, чи вважають вони Білорусь окупованою територією. Що? Ходжу по українцях, питаю, чи вважають вони Білорусь окупованою територією. А можна я
не будемо відповідати. Можна, вам все можна. Все. Щиро дякую. Добре. А як вам загальна ситуація по Україні? А воно вас цікавить? Дуже сильно? Добре, хлопці, я побіжу. Я не знаю, з якою метою ви в рулеці. Якщо зробити мені комплімент, то щиро дякую. Мені дуже приємно, я побігла далі. Давайте рада побачити. Навзаєм, папа. Я не зрозуміла, чесно, відверто. Дякую, дякую. Добрий день. Добрий вечір. Так, я тут маю атрибут. Привіт. Добрий вечір. А що ви мені за увагу не робите, що я неправильно кажу? Не треба казати не добрий вечір, а доброго вечора. От чуєте українську мову і не виправляєте, не кажете, що така панянка красива не каже правильно. Ну ви самі себе виправили. То бо я розумна. Ну а ви що ж? Я ж не косячна, я ж українка. Я ж не можу бути косячною, правда? Ви що, всіх дурних читаєте? Ні, борони Боже, ви що? Як українець може бути дурним, ви що? Це генетично в нас не закладено. Ну, отож. З ким ви тут спілкуєтеся? Що я перепрошую, погано чую. Ким ви в чат рулетці спілкуєтеся? Ну я перший раз не кажу. Ви перша? Я теж перша. Ні, не вірю. Чому? Ні. Що ви думаєте, що ці зелені очі можуть вам збрехати? Я не бачу ваших очей зелених. То я вам кажу, як така панянка може брехати? Я просто бачу ваше стуло. А, я зрозуміла. Слухайте, мене то мікрофон палить, то стул, розумієте? Ну. Ви просто стріми ведете, правда? Так, просто стріми веду. Але сьогодні я з друзями просто перевіряю, я собі з допомогою друзів набула новий мікрофон, і мені треба його потестити, розумієте? Я як то кажуть, підослідний кролик появився, так? Так. Мікрофон хороший, так. Ну, тож, ми ж українці, я ще раз кажу, що в нас нічого поганого бути не може апріорі. Слухайте, я взагалі-то сьогодні по українцях хожу з питанням. У мене таке дурнувате трохи питання є, але я його задаю. Можна вам задати питання? Ну, ви ж знаєте, що ви в стрімі. Дивіться, я питаю сьогодні в українців, чи вважають вони Білорусь окупованою територією? Ні. Чому? Окупованою тільки від росіян. Так. Росіянцями, звісно. Білорусь окупована територія росіянцями. Так. То ви так вважаєте? Так. А чому ви так вважаєте? Можна спитати? Президенти не так договорилися. Я вам не можу так, а ви в прямий ефір це ведете? Так. Вас зараз дивиться 1200 людей. Але я збрехала тільки, що чесно кажу. Ці зелені очі ніколи не брешуть. Ну я ж не бачу ваших очей. Ну я не можу наблизити камеру. Ну ні, ну що ви. Ну, Повірте мені на слово. питання відповісте. Ну дивіться, давайте ну вже без смішочків. Чи дійсно в Білорусі така ситуація, що країна під впливом іншої держави і по факту вона не вирішує самостійно свої питання і не може з'являтися на сьогодні незалежною країною? Я думаю, так. Насамперед, мені від українців це приємно чути, тому що я та білоруска насамперед. Я етнічна українка, але є громадянкою Білорусі. Мені дуже важливо знати українську позицію, от таку здорову, аналітичну. Чи українці розуміють, що відбувається в Білорусі? Я думаю, всі українці розуміють. Ну, є деякі виключення. Як ви вважаєте, чи є сенс це питання підіймати? Або все настільки прозоро і зрозуміло, що це просто безсенсовно? Ну, це для Білорусі таке питання піднімати. Ну так, звісно. Для українців. Але це важливо і для українців. Послухайте, такий кордон.
Це ж безпека України в першу чергу. Погодьтеся. То я хочу, щоб Білорусь була безпечною країною і для України в тому числі. Ну, то зніміть того президента Лукашенка. Як би я могла, хлопці, мені повірте, я б своїми руками його задушила. Я вас підтримую. Дякую. То я пішла? Я задачу прийняла, пішла виконувати. Дякую. Гарного вечора. Героям слава. Так, він хотів сказати слава Україні. Так, друзі. Вітаю вольних людей, вітаночки. По Україні хожу, напевно, буду спробувати білоруською, але, видите, у мене так автоматом я перемикаюся на українську мову одразу, і мені не отримлюється. Что у вас по гуку? Напишите мне, коли ласка, украй важливо розуміти, що ви чуєте добре, і у мене налаштування, ну, так само добре, і мікрофон працює. Бо, блін, у мене реально такі проблеми завжди з гуком були. Лукашенко нічого не вирішав у Білорусі. Гэта ми ведаємо. Так, сябры, гэта важліва. Сьогодні ми пропрацюємо рулетки по Україні, а потім у Білорусь заскочимо, тому що я хочу ось такое... Гэта не сацыяльнае апытанне, аніяка. Гэта на апытанку не цягне, але гэта важліва разумець, тому що я могу сустрэць людзей, якія не прааналізавалі тое, што з Беларусю адбылося, не прааналізавалі тыя падзеі, якія адбыліся, і, адпаведна, маюць памылковае меркаванне наконт беларусаў і Беларусі. Вось, все чути добре, шчыра дзякую. І вось для мяне ўкрай важліва публічна пазіцыю выказаць, таму што гэта тычыцца, ну, мне падаецца, усіх беларусаў. Калі ласка, запытайце ў беларусах, якія думкі на гэтае пытанне. Окей, я спытаю, але давайте пакуль патэсцім яшчэ крышачку Украіну, таму што ну, я з украінцамі заўсёды адпачываю, потым іду на Беларусь, выбешваюсь, а потым павяртаюсь да украінцаў. Парашкі хадзіць мы, сябры, не будзем. Я выключыла ўвогуле гэту краіну свайго жыцця. Я хочу, каб яна проста развалілася і больш ніколі нідзе не існавала. У тым ліку у рулетцы. Чути добре. Дякую щиро. Слухайте, нарешті у мене нема проблемів. Нарешті у мене нема проблемів з гуком. Ось хто со мною давно, ось пана Сергія, я знаю, він з самого початку. Сябры, у мяне ніколі не было, мне падаецца, аніводнага эфіра не было, каб у мяне быў добры гук. У мяне заўсёды эфіры пачыналіся з таго, што Хелен наладжвае мікрафоны. Просто, вось гэта нейкая, я кажу, гэта такая карма моя была жудасная, але я сёння, напэўна, таму што прыцягнула да сябе вельмі шмат такой пазітыўнай энергіі, сказала, божачкі, давай усё ўжо атрымаецца нарэшце. Я вось вопратку белую апранула, я ўжо не ў чорным. Там да цямы сябе прывела, мікрафон сабе набыла прыгожа, калі ласка, няхай ўсё будзе добра. І вы ведаеце, ўсё добра. У вас гарна украінская мова, бо я этнічна украінка, так. Мені болить за дві країни і... Так, я народилася в Україні, я прожила довгий час в Україні. Майже 14 років щоліта я була в Україні. І я така галичанка. Мене тут всі знають, що дівчина з Галичини. Ось адсюль пайшла моя ось гэта падкорка украінская. Хаця я 35,5 год расійскай мовы размаўляла, я кажу, я ахвяра этнацыду, ведаеце. Але дзякуючы абставінам мяне зацягнулі ў гэта беларускамоўнае поле, у беларуска-нацыянальнае поле. І дзякуючы украінцам, дарэчы, я вось гэтыя кропачкі нацыянальнага адраджэння, вось гэтыя парасткі, якія ва мне былі, яны знайшліся. Гэта ўсё украінцы, яны з мяне выцягвалі і беларускае, і украінскае. Ось, калі будзе тут пане Василь, я з задавальненнем Васильку прывітаю, тому што гэта, напэўна, яго, калі ён пабачыў, што галичанка пише расійскую мову, що за фу-фу-фу. І він мене тоді в 19-му році настільки, знаєте, в один день він мене отако перемкнув. Сказав, пиши як вмієш, а я тебе поправлю. Я йому за це дуже вдячна. Тому що така одна людина змінила цілком моє життя, можна сказати. Так, йдемо гуляти по Україні. Шукаємо когось цікавого. Доброго вечора. Угу. Не українець.
Добрий вечір. Нічого не чую, такий поганий мікрофон. Покажи попугая. Я не розмовляю з російськомовною щелепою. Вибачте. Вибачте, друзі, але не мій формат абсолютно. Я не хочу їх чути, я не хочу їх бачити, я їх ненавиджу просто. От я не кажу, що питання в мові це от просто, знаєте, це така якась позиція. Не хочу. Ну, не на стрімах. Не буде на стрімах. Вона буде така мова російська, тому що в мене є блогери, з якими я хочу записати зараз інтерв'ю. Вони спілкуються російською мовою, але там головне інформація, мені подається. Так, гуляємо далі. Давно не бачив, дякую. Дякую за білоруською. Я не ведаю, чому я не стала лепшою. Мабуть, тому що я вельми шмат навінаў зараз пишу на ресурсах команди білоруської мови, і час від часу мені потрібно до слоўнікаў ісці, тому що я не ведаю, як це слово пишеться, альбо я сумніваюся, що яно використовується іменно у таким вигляді, і остатній час, коли я на Народну громаду публікації ставлю, то я часто заходжу, мені приходиться заходити у слоўнікі і глядзець, як прапісваецца тое альбо іншае слово. Так. Але то, што лепш стала, дзякуй. Я згадваю свой першы стрым. Гэта была такая, ведаеце, суржанка офігенная. Гэта была сумеш суржыка і трасянкі. Там ад беларускага было, мабыць, толькі назва. Усе, ведалі, што беларуску запрасілі ў эфір. Але, шчыра кажу, гэта, канешне, быў трэшак. Я вось зараз себе сама слухаю, я думаю, божечки, якое ж ты было неадукаванае. Дзіцё такое горкае. Але шмат мне дапамагае, дарэчы, TikTok беларускамоўны. Я подписываюся на беларускамоўных тиктокераў, хто мяне пачуе. Хелен Мінская подписываецца адразу. Я нават не гляджу контент, таму што я бачу, што калі беларускамоўны, хтосьці мне патрэбна яго падтрымаць абавязкова. Таму подписнікі мае беларускія тиктокеры, калі ласка, Хелен Мінская заўсёды на вас подпішацца і падтрымаю. Так, поехали далей, погуляем про летки. Я в Украине, коли что? З України будете? З України, так. А з якого міста? Я галичанка. Я з міста Овруч. Знаєте таке місто? Я не знаю такого міста. Житомирського області. Житомир. Вітаю. Але у вас же ж, напевно, не було окупації, правда? Не дійшли. Погано чуєте мене? Навіть просто багато густо робить техніка. Добре, я побіжу. Бережіть себе і ховайтеся в укриття, коли обстріл, будь ласка. Вітаю. Дякую. Яка приємна жіночка. Па-па. Все добре вам. Навзаєм. Вашим діткам, вашому чоловіку, все добре. Дякую. Навзаєм. Слава Україні. Героям слава. Я люблю по Україні ходити, ви розумієте, завсёды усмешка. Ось, нават калі у тебе самое херовое настроение в хламіну, просто зайди у рулетку до українців, і ти атрымліваеш столькі эстэтычнага задавальнення. Зараз на Беларусь пойдем, я вам покажу, що там. Бо там адэкватнай Беларусі зараз беларусы не сидять. Не чакайце ад беларускай рулеткі, што там будзе нейкі, ведаеце, такі элемент разумнасці, гэта дыяманты, калі мы такіх сустрэнем. Таму што беларусы зараз заціснуты настолькі моцна, што гэта капец. Сёння прыходзілі навіны пра тое, што YouTube у Беларусі сеў. Вось, Кацапстан там па поўнай праграме заціскае гайкі, мы чынім ім супраціў, і ў тым ліку вось у такім фармаце. Адпаведна, Хелена, пані Наталі, вітаю, я також вас рада бачити. Давайте з чатиком трошки попрацюю. Я нават помню гэты стрим, гэта было з Александром Беспалом. І з Александром Беспалом я так само косячная была, але ён мне ўсё прабачае. І першы стрим мы рабілі з панам Василем Пацелію на канале, якой, на жаль, уже не існуе. Гэта наша Украіна Русь. Вось тады я праз Василька звярнулася, попросила даць эфір апозіцыі, і пан Василю нам даў ЭТР на украінскім канале, і там же мяне пабачыў пан Василь.
наш хан Василь, пан Василь Ганчар, і ён ужо запрасіў мяне як блогера. Вы, мабыць, патрэбна аднавіць, як гэта ўсё пачыналася, таму што у мяне быў канал, на ім было 0 падпісчыкаў, і калі пан Василь мяне пабачыў, ён сказаў: хуценька, пашлі, падпісаліся на гэтую дзяўчыну, і амаль 40 чалавек за адзін дзень налетела на мой рэсурс, і я зразумела, што, патрэбна нешта новае пачынаць рабіць, і у мяне ёсць мае першыя стрымы, яны ў архіве, і сябры, гэта было жудасна, шчыра кажу, гэта было проста жахліва, але гэта тое, з чаго я пачынала, і мне за гэта не сорамна. Беларусы баяцца, именно так. Таму я беларусаў не буду кантаваць, і я хутчэй за ўсё фіраначку не буду здымаць на Беларусі, таму што гэта небяспечна. Вось ва ўкраіне яшчэ можна пагуляць? Тут просто не фаніце мне ў вуха. Вось, па ўкраіне гуляць можна фіраначку адчыніць, а па Беларусі гэта небяспечна, таму хутчэй за ўсё будзем усё такім. Хаця я глядзела, Васіль, ён гуляе проста як заўсёды. Ну, яны не робяць ні фіранкі, то бок ім... Ну, бо украінцы, ведаеце, а мне ж за Беларусь баліць. Я ж не магу сабе такога шчасця дазволіць. Беларусы дуже смелава нація. Ведаеце, вы зараз... Ну, зноўку, я не хачу даваць інфармацыю. Вельмі будзе цікавы стрым, я вам абяцаю, вельмі цікавы стрым правядзем. Мы патлумачым, што з беларусамі адбылося. Таму што мы зараз вось плённа працуем з гэтым пытаннем, з беларускім пытаннем. І у нас прыходзіць велічэзная колькасць інфармацыі, такой я ўжо у мінулым пад коўдрай стрыме казала, што я калі занурылася ў падзел Рэчы Паспалітай, што там адбылося, я ж лічыла, ну я шчыра кажу, прабачце мне, украінцы, калі ласка, прабачце, але я не ведала гэтага. Я занурылася ў першы падзел Рэчы Паспалітай, таму што я там шукала інфармацыю. І у Вікіпедыі базава я прачытала, што пры першым падзеле Рэчы Паспалітай Галычына пад Аўстрыю сышла. І я такая: та ладно, а мае украінцы ведаюць? Ну 100% ўжо ж ведаюць, а я не ведала. І вось гэтая гісторыя, мы яе, ведаеце, мы яе зараз, вось чым больш пластамі ўздымаем, тым больш у мяне вочы стаюць. Адпаведна, я проста не хачу зараз паліць контент, якой будзе, але гэта будзе ўкрай цікава. Калі пабачыце стрым «Закон Лахвіча», сябры, я вас вельмі прашу, вось хто мяне зараз глядзіць і хто будзе глядзець, завітайце абавязкова, таму што гэта будзе бомба-ракета, вам абяцаю. Але не буду пакуль распавядаць, таму што, ведаеце, гэта праца дзвюх людзей, і, адпаведна, я не хацела бы зараз, што называецца, перацягваць коўдру на сябе, таму што мы ўсё патлумачым у стрыме. Так што пабачыце назву «Закон Лахвіча», калі ласка, зайдзіце абавязкова ў стрым, таму што там будзе шмат карыснай інфармацыі, вельмі шмат. Гуляем далей па рулеткі? Хелен, як вы лічыце, беларускапаваныя чаму? Закон Лахвіча. Закон Лахвіча, сябры. Я пытанне паставіла сёння не дарма. Я напрыканцы стрыма я патлумачу вам, чаму я паставіла такое пытанне. Яно каверзнае, яно з прыколам, як заўсёды. Я ж простымі шляхамі. Ведаеце, як казала моя настаўніца па хіміі: Хелен, ты адзіная, хто простымі шляхамі не ідзе. Таму што у каго формула вось такая, карацінечкая, разумееце, у адну дзею. У Хелен заўсёды палову сшытку было спісана, таму што Хелен шукала адказ. У мяне на хіміі заўсёды была праблема, таму што там, дзе патрэбна было вельмі сцісла напісаць, і гэта рэальна было зрабіць, у мяне чамусьці вось кіламетровыя чэргі выбудоўваліся з гэтымі формуламі. Так што я умею, што называецца, накруціць. Так што, сябры, да, я такая. Я не шукаю простых шляхоў. Мне абавязкова патрэбна з падвыпадвертам. Так, гуляем далей па ўкраіне. Добрий вечір. Добрий вечір. А скажіть, в неділю підете до церкви? Ви знаєте, що я не ходжу до церкви. Але... Невіруюча, так? Ви знаєте, під час війни навіть в окопах моляться. Тому я не можу сказати, що я не віруюча. Я просто працюю без, як то сказати, мені не потрібна людина, яка буде передавати мої думки наверх. Скоріше так. Дивіться. А ви знаєте, що в Біблії написано, кого Бог слухає?
Я не знаю, тому що очевидно, що коли я не ходжу до церкви, то я цього всього технічно не знаю. І, відповідно, краще, коли ви мені розкажете про це буде. Дивіться, що написано в Біблії, що очі Господа направлені до праведних, і вуха його до їхніх молитов. Ось що написано. Так. І якщо людина не покаяною живе в гріхах просто, так як цей світ живе, то Бог не буде слухати її молитви. Ви знаєте, я завжди дотримувалась одного постулату, який мені дуже допомагає в житті. Тут я, маючи декілька освіт, роблю ставку на 50/50. Якщо він існує, він мені вибачить, а якщо його немає, то я зробила від себе все належне. А що ж ви зробили належне? Я до нього час від часу звертаюсь. І все? Так, мені цього достатньо. Достатньо Бога? Так. Так. Дивіться, ще одне питання. А на чому базується ваша віра? Ну, тобто, оці ваші всі ствердження, на чому базуються? На моєму житті, тому що я дуже часто задаю питання, чому він забрав в мене стільки моїх друзів. І коли ви мені хочете сказати, що це не його робота, ну, ви як людина віруюча маєте розуміти, що він же ж все бачить. Чому він забирає кращих, а на цьому світі залишає не кращих? Ото в мене до нього питання, я думаю, що на тому світі, коли я буду, я обов'язково в нього спитаю, чому мої кращі друзі пішли, а ота нечисть, яка зараз на тому боці живе, вона залишилася. І це головне питання в цьому житті, яке мене хвилює. За що пішли мої друзі? Чому я їх оплакую і досі не можу цей траур зняти з себе? Дивіться, я вам трошки добавлю. Написано, апостол Павло казав такі слова. Чому віруючі приводять вам місця із Біблії? Апостол Павло казав такі слова. Віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Почуйте мене. Віра від Слова Божого. Ви не можете вірувати так, як ви собі придумали. Я не можу вірувати в те, що написала людина, в першу чергу. Будь ласка, давайте, я розумію ваше намагання мене якось переконати в тому, що є щось світле, але моє світло живе в мені. І це світло дають мені люди, які живуть поруч зі мною, які мене люблять, які мене обожнюють і обіймають щодня. Оце енергія, яка дає мені життя. Книжки, написані людьми, дають мені знання. Це єдина їх функція, і якщо ви мені хочете з книжки передати інформацію, якщо я захочу прочитати Біблію, і я колись до цього доросту, я це зроблю самостійно, і я зроблю свій висновок. Але нав'язувати, це саме погано, мені подається, що можна робити. Я поважаю ваш вибір, але ви маєте поважати і мій вибір. Погодьтеся. Я вам нічого не кажу проти. Ні, то тут конфлікту немає. Я вам кажу свою позицію щодо релігії. Моя релігія, її в мені ніколи не існувала. Моя сім'я ніколи не тягнула мене туди, куди я не хочу йти. Моя мама була дуже віруючою людиною. Вона ходила в церкву. Коли я з тьотєю ходжу, вона мені каже, ти належиш до греко-католицької церкви, це твій дім. Але ж я не відчуваю, що це мій дім. Але я себе почуваю там добре. І от на цих емоціях я себе і тримаю. Тобто, якщо мені там комфортно, якщо я себе там почуваю спокійно, я доведу вам в однієї з країн, коли я хрестила, в мене 3 хресника, щоб ви розуміли. Я чекала, коли я нарешті покину цю установу релігії, і мені нарешті стане легше. І я не відчувала себе там спокійно. В мене тут є, скажімо так, адмінбудівля, в якій я себе почуваю комфортно, мені там добре. І якщо я хочу, я можу туди зайти і відпочити. Але я не можу сказати, що я парафіянка якась дуже така сумлінна. Ні, це буде брехнею. Моя віра живе в мені, і єдина віра, яка в мене є, це моя віра в мене в першу чергу. Я вас вислухав. Можна я вам кілька речень скажу просто? Будь ласка, послухайте мене. Кілька речень. Я не знаю, чи ви це чули раніше, чи не чули. Але по тій книзі, яку ви кажете, що вона людська, Бог у вічності судитиме людей. Це перше. Друге, почуйте мене. Ви, мабуть, чули про Ісуса Христа?
От Ісус Христос, Він помер за грішників. І це основа християнської віри. Дивіться, я перепрошую, я не люблю перебивати свого співбесідника, але я вважаю, що, розумієте, коли я бачу зірку на небі, я можу дати логічне пояснення, що вона там робить, як вона приблизно виглядає, з якого хімічного елементу вона складається. Це матеріальна річ. Те, що ви мені зараз кажете, це метафізичне, це те, що я не можу перевірити. Тому я вам, це не духовне, це надумано людьми. І жодного свідчення цього немає. Я поважаю ваш вибір, але ще раз скажу, поважайте мій вибір. Я побіжу далі, тому що в мене сьогодні питання окупації Білорусі, і я щиро, відверто, я поважаю ваш вибір, але я не можу дотримуватися ліцемірно того, чого дотримуватися ви, тому я вам відверто кажу, що якщо буде мій час прийти до релігії, я, напевно, це зроблю, але це буде свідомо, і це буде моє рішення, ніким не нав'язане. Жаль, що ви не дослухали. Буквально одне речення хотів сказати. Дякую. Нехай нам щастить. Слава Україні. Добре, хай вас Бог благословить. Дякую. Я не люблю, коли мені нав'язують те, що я давно поставила під сумнів. Я не проти релігії. Будь ласка, вірте в те, що хоч в Бога табуреток, як то кажуть. Це ваше право. Але не передавайте свої... Я знаєте, як моя мама казала? Донечко, я не хочу, щоб ти прожила моє життя, бо воно моє. Моя мама була вельми віруючою. Вона ходила у церкву, вона регулярно навідувала релігійні святи, навіть ті, які кацапами ніколи не святкувалися, тому що мама була в Україні вихована. Ось, і для її це було важливо. Але вона ніколи мене не тягнула. Ніколи. Тому, відповідно, сябри, звісно, тут. Я лічу, це право вибору кожного. Соразмовці дрона чуть. Я кришечку підняла. Пані Наталі, вітаю. Раймунда, мій ліпший модер прийшов. Вітаночки. Покуль у нас, до речі, там, напевно, стоїть обмежування. Я не веду, це стоїть обмежування. Давайте я поставлю обмежування, сябри, тому що буде затримка режиму учасника. Давайте те, хто підписан. Тому що будуть проблеми. 5 хвилин. Слухайте, я ж совсем забыла, что могут накидать. Та. Мои бедные модераторы будут зашиваться с этими ботами. Все поправилось, сябры. Оппонента не чуваць, вельмі громкий микрофон. Вы мне пропонуете микрофон подкрутить? Я могу крышечку подкрутить, да, сябры? Я могу крышечку прибрать у себе гук, напевно. Давайте подкручу микрофон свой. Бачите? То мяне не чуваць, то мяне чуваць. Ну, бачите, які казуси. Зараз я себе послухаю. Зараз, давайте я крышечку його подкручу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну, наче тихіше стало, правда? Зараз я послухаю на вухі, що там. Не було чути чоловіка. Ну, їх стоїть наповно, і я зараз докрутила ще на ноутбуці. Мусить бути лепей. Там не саме ліпша моя розмова, щиро кажу. Ну, ось просто від слова з усім. Слава Україні! Героям слава! Свої! Ви з якими питаннями по рулетці сьогодні ходите? Я по рулетці взагалі не ходжу по питанню. А з якою метою? Чесно сказати, Так, чесно. Все як я люблю. подивитись на долбойобів. І як успіхи?
Я практично на 93% прийняв усе. Ясно. Правда, питання було в тому, що дівчат там не було. Ну, долбойобів я зустрів. Да. Ясно. Ну, так буває. Добре, якщо дівчата всі розумні, я не буду тоді вас розчаровувати, я побіжала, поки не нарвалась. Можна питання? Можна. А ви якого тут лазите? А я сьогодні питаю, чи вважають українці Білорусь окупованою територією. Мене це хвилює. Чи білоруси Окупована територія, Білорусь. Не Україна, а Білорусь. Ні, такого не буде. Чому? Тому А давайте, якщо у вас є час, давайте обговоримо це. питань нема. Ну, дивіться, я так бачу, що в Білорусі неконтролюєма влада, вона встановлена кацапами. Це логічно. М? Це логічно, так, да, правильно. Ну, а якщо влада не, скажімо так, не вибрана, це про що свідчить? Про те, що вона керується зовні. А якщо вона керується зовні, це окупація. Хорошо. Давайте подивимося на історію. Ви історик? Ні. Як ні? Ні, абсолютно. Ні, ви що? Ви ж зараз задумалися насчет, чи нападе Білорусія, чи ні. Ні. Як ви не можете, вам потрібно думати тим, ну ладно, хорошо. Я трохи історію знаю. Чудово, розкажіть, чому ви не вважаєте Білорусь окупованою, якщо ви з історичного свого логічного висновку можете побачити, що це окупація? Історія показує те, що ніколи Білорусія. Чому Білорусія, якщо це країна Білорусь? Насрать. Ні, ви ж не любите. Я буду казати так, як воно є. Ні, ви ж не любите, коли кацапи кажуть на нас українці. Правда? Я взагалі на кацапів кажу гандони. Правильно кажете, але я кажу про те, що вам же ж не подобається, що вони коверкають вашу етнічну назву, правда? Підождіть, а ви відкіль? Я галичаночка, ви що не чуєте? Голичаночку? Галичани. Не голичаночка, а галичаночка. Галичаночку. Звісно, така. Ні, мені просто цікаво. Я хочу почути людей. Я просто з Полтави. Ну, Полтава не так далеко від мене. Ой, та ви що? Шахет летить десь години-дві. Та ти що? Приблизно так. Провіряла? Ні, ну від Полтави до себе чітко ні. Скільки у тебе шахедів лежить і скільки у мене лежить? Ні, в мене стільки не лежить, як в Полтаві, ви що? Ні. Я тут не буду. Все, ти не умнічай. Я не буду шахедами мірятися, ніяк. От і все. Давайте повернемося до питання окупації Білорусі. Ну, якщо ви трошки історію знаєте. Можна питання ще раз? Я питаю, чи ви вважаєте Білорусь окупованою територією? Білорусь... Да. Ні, то не чесно так, тому що ви тільки що 10 хвилин тому казали, що ні. Я хотіла почути, чому ви так вважаєте, а зараз ви кажете, що так. В смислі? Чого? Ну чому? Російські війська, О, ракети там, так, літаки там. так. Це повністю окуповано. Ну, ще які питання? Все, питань більше немає. Бачите, ми з вами вибудували логічний ланцюг і з'ясували таки, що окуповано. Мені більше нічого не потрібно, дякую щиро. Я піду, статистика, о. Прийшла, наорала і свалила, да?
Я не кричала, я з вами шахедами мірялася. Як я можу на українців сваритися, скажіть? Це ж нереально. Добре, я побіжу. Ну, правда, питання дуже цікаве. Ну, погодьтеся. Де ще з українців вас буде хтось за Білорусь питати? Тільки я ходжу і питаю. Ходжу. Так. Я побіжала. В мене ще борщ. Біжи, пока. Па-па. Слава Україні. Героям. Героям слава. Такі, знаєте, неоднозначна фігура, як то в нас кажуть. Фігура. Як моя тетя каже, Оленко, ти квасолю додала до борщу? Я кажу, тетя Маша, все по феншую зробила. Чорну додала, як ми любимо. Бо в мене тетя така вихованням моїм займається, знаєте. А вона така, вона сама така прям галичанка. Вона та етнічна галичанка, що називається все життя в Україні. Мені з нею весело. Він такий історик, як я татарин. Ну, я заважила, тому що, бачите, він поплив на питання. Так, давайте я поставлю трошки чат поближче, тому що я вас не бачу. Ви мені пишете, а я так зайнята суразмовцею, що... Треба поглядіти з іншим, як баланс був, ти суразмовця. Так, ну, давай, Раймондо, я підкручу, а ви проконтролюйте. Давайте я кришечку ОБС-ку зараз подровняю. Потому что махчима, я припускаю, что браузер у меня крышечку шумит. Потому что вот как раз таки браузер я не долбала. Давайте зараз я иду, суразмовцу чувать. У меня разбалансировка з суразмовцем их древно чувать, альбо меня, напишите, коли ласка. Бо я зняла вухо, бо я його чула у телефону себе нормально. Зараз було добре, ага. Мне падаецца, што ўсё залежыць ад іх мікрафонаў, тому што бывае такое, што вуха б'е. Ну, давайте, калі будуць нейкія траблы, вы мне пішыце. Так, чаму нас так мало? Давайте, дапамажыце мне распаўсюдзіць стрімку. Ну позна ж. Людзі ж адэкватна ўжо спяць у гэты час. Микуша, болтушка моя. Так, давайте пойдем у Беларусь. По Украине гулять это классно. Мы сегодня тут уже погуляли крышечку. Идемте у Беларусь. Нічого не чапай. Добре. Нічого не буду чапати. Нате в хату. Вітаночки, як ваші справи? І злівся. Побачу, що я блогер. Так, я прибираю. А я на мене по креслу бачите. Кажуть, по креслу. Треба на стульчик сісти і на стульчику сидіти. Нічого не чапай. Нічого не чапаю. Одразу мені по руках так. Тинц-тинц. Ну, нарешті. Так. Погнали. Погуляем крышечку. По Беларуси. Что там у Беларуси у нас? Так, але агулам, я так розумію, все працює добре, правда? Слухайте, по Беларусі навіть не грузиться інтернет. Привітання. Привітання, як ви там? Нормальово. Так дренно грузится интернет, что капец. Хожу по рулетке и по Беларуси, у меня просто не грузится навіть видео. Что у вас там с интернетом? Да, все добре. Все добре? Не, я просто кажу, что я хожу по рулетке, я не могу загрузиться с белорусом, запомпуватися, потому что просто технично не працює. Не, все в порядке. Почему-то не знаю. Ну, это Вот чудово. с вами и до вас сидел тоже. Так? Разговаривал. Ну, може потрібно походити кришечку, щоб розогналась. Такое так само може бути. Це ж рулетка. Непередбачена історія, що називається. Як у вас справи? Як настрой? Спасибо, очень все Все довольно хорошо. А у вас как? Все добре. Все нормальово. Слава Богу. Так. Слухайте, хожу сегодня по Украине ходила, задавала питання по Беларуси, а вам не буду задавать питання по Беларуси.
Мне просто, ведаеце, сарыентавацца, што цікава беларусам зараз вельмі складана, таму што я тут у замежжы і прачытала, што YouTube сёння лагануў, і мае сябры кажуць, што не могуць, не маюць доступ да YouTube. Вось, але, ну, я... Это было ночью. Это Ночи? прошлой ночью было. Прошлой, не этой. То бок гэта праўда. Ну да, да. Ну, гэта дрэнная гісторыя, насамрэч. Ну, так бывает. Я згодна цалкам. Што у вас у крамах адбываецца? Усяго хапае альбо ёсць перабоі нейкія? Конечно, всего. Не, я зараз пытаю, таму што усяго гэта ў мяне ўсяго. Шчыра кажу, мне ёсць чым параўнаць. Я удакладняю, таму што вельмі важліва разумець мне ў замежжы, што у вас там, ведаеце, як у мяне з гісторыю, просто маргні. Або покажи жестом. Вы прям настолько... Ну, конечно, ну а хто Я будзе? понял вашу тематику беседы. Я хожу па рулетке просто даведацца ў беларусаў настрой, паглядзець у іх вочы. Я не задаю каверзныя пытанні, я не задаю правакацыйныя пытанні, я не ставлю на мэце людзей падставіць. Абсалютна, таму што я цалкам разумею ўсю сітуацыю, і мне вельмі будзе шкада, калі, не дай Божа, хтосьці за мяне там з нейкіх прычынаў можа атрымаць, скажем так, непрыемнасці нейкія. Не, я такім не займаюсь абсалютна. Мае беларусы гэта дакладна ведаюць, таму што я ж сама беларуска. Таму мне галоўнае ведаць, што у вас окей настрой. Показывает украинский флаг, поэтому я настолько... Я з Украіны. Я тэхнічна з Украіны, так. Технично. Так, абсалютна. VPN, короче, но не понял. Не, няма VPN, я в Украіне. Я фізічна в Украіне. А где конкретно? Ну, хто ж вам правду скажа? Ну, так, образно. Глядзіце, моя мама вучыла мяне не задаваць яна называла гэта 3 дэбільных пытання. Дзе ты, з кем ты і чым займаешься? Я ніколі сваім сябрам не задаю такія пытанні. Дзе ты, з кем ты і чым займаешься? Таму што гэта такія пытанні з катэгорыі асабістыя. Чалавек можа ў гэты час быць у нейкай незручной сітуацыі для мяне, а ён не ўмее брахаць. І вось на такую праўду чалавека выводзіць гэта непрыгожа. Таму не задавайце людзям пытанні, дзе ты, з кем ты і што робіш. Дамовіліся? Я спрашиваю, откуда вы? Ну, дзе ты? Ну, гэта ж тое самае. Аналагічнае. Не так. Добра, пабегу. Хачу з беларусамі крышачку паразмаўляць сёння. Я рада, што вы усміхаецеся. Няхай у вас такі настрой зберагаецца ўвесь год. Дзякуй. Дзякуй. Жыве Беларусь. Так, сіпаты кіраўнік прывёз Арабію. Давайте тэхналогіі. Так, пытайце, чакаеце балы любля пасля выбараў. Окей, добро. Пішыце ў чаце, зараз запытаю. Але вельмі цяжка пампуецца Беларусь. Вельмі цяжка. Зараз спытаю за курс. Так, слухайце, гэта вельмі... Бачыце, добра час ад часу захадзіць у ютубчык, калі у цябе новы мікрафон, і з людзьмі размаўляць, таму што гэта надважліва. Добрый вечар. І сліваюцца. Чуюць беларускую мову і сліваюцца. Мікуша, ты украінская птаха. Я офігел, і пайшоў у обморок упаў. Прывітанне. Як ваша справа? А што гэта я фаню у вас? Вы мяне што записываете? Не? Ну, дай Боже. Не выкладайце мяне ў YouTube, калі ласка. Я похож на ютубера? Я не ведаю. Хто вас ютубераў ведае? Вы ж як партызаны працуеце. Почему? Как? Я і кажу, чаму як. Правда? Бачыце, вы адразу і спаліліся. Слухайце, у мяне такое пытанне. Што вы чакаеце ад курса рубля? Куды ён паляціць? У якую гару? Якого курса рубля? Беларускага. А што, у вас іншыя рублі ўжо ходзяць? Ну, так я да чаго? У нас все стабильно. 30 год стабільна. Не пачынайце, я спросила за рубль, потому что вы меня зараз разгоните, я вам расскажу, як стабільна.
Мне вон нават папугаи, чуєте, як сваряться? За стабільність. Я не реагую на слово стабільність. Матюкатися починають. Ну, да, у нас з рублем все хорошо. Ну, де ж добре, слухайте, ну я зараз курси чиню і погляжу, як у вас добре. І он же ж садиться, я ж бачу. Хто? Рубль білоруський. Де сидить? Просідає білоруський рубель. Где он приседает? Просідає відносно валютів. Ну, то валюта приседает, может, Валюта. Ну, по-білоруську, да. Скажіть, ми і так зберігаємо доляри. Що ви тут кажете фігню, правда? У нас як було 10 долярів у кишені, так і зосталося 10 кишенів. Ой, 10 долярів у кишені. Ну, а вы откуда? Я ж з України, ви що, не бачите? А как я должен увидеть? Ну, мені там стяжочок унизик лишь. Ну, а тут без разницы. В сенсі без разницы. Почему? Вы думаете, я под Старлинком? Где? Под Старлинком, думаете? Европейским? Не знаю. Ясно. Добре, пойду. Коли у вас все добре, стабілізець. Окей. У нас все хорошо. Я бачу. Беларусь — это сила. Дай Боже. Беларусь — гэта сила. Чулі? Беларусь — гэта сила. Сидіть півас посьорбывай. Беларусь — гэта сила. Ой, блин, мало. Смешно. Так, Сабри, давайте еще 20 хвилиночек. Ой, божечки. Привітання. Вітання. Зараз буду вам робити когнітивний дисонанс. Хотите? Ну, давай. Бачите, я єдина українка, хто заходить у білоруську рулетку, розмовляє білоруською мовою. Ну, я Білорусь. Ну, а я українка. Окей, коли ласка. Це Дана. Як ваші справи? Хорошо. Треба казати добре. Бачите, я українка, ліпі за вас веду білоруською мовою. Я ж сказала, буду робити вам когнітивний дисонанс. Ну, так получилось, что мне немножко похуй. І, слухайте, коли вас на гарматне м'ясо пустять, вам так само ж буде пофігу, правда? І пішов. Привітання. Добрый вечер. О, слухайте, я бачу приємну пару. А видите, Приятно. напевно, особливо приємно, що ви цвярози. Ну, и то все неправда. Мы не пара, и мы... І не цвярози. Чудовно. Слухайте, ну бачите, ви мені усі конспірологічні теорії взяли і поламали одним махом. О, вы размовляете, вы из Украины размовляете на белорусской мове? Я роблю тут білорусам когнітивний дисонанс, тому що я українка, яка розмовляє білоруською мовою, і я на мене чують і починають такі, нічого собі. Ну, цікаво. Дякую. Дякую. Як ваш настрой? Все добре. Все добре? Дай Боже. Ну Я я... Куль з України. О, божечки, як вам так сказати? Ви бачили мапу України? Як його Глобус України бачили? бачив? Я довсюль. Я волонтер і я повсюль. Я можу бути сьогодні у Харкові, а завтра я можу бути в Ужгороді. Видите, тут історія замовчує, де сьогодні мене занесе. Сьогодні вигляд. Я хочу привітати праз вас свого сябра Юрія з Едмонтона з Канади. Я його вельми люблю, я йому вельми вдячна Чому за його присутність у моєму житті. Ну, мені буде приємно, коли ви Юрію з Едмонтона передадите вітання. Мені подається, це буде лепше, що я змогу для його зробити у гэтым годзе з Білорусі вітаночки передати. Передайте, коли ласка, Юрію вітаночки. Ви можете йому потелефонувати, там в Вайбері. А я соромлюся. Видите, мне прості праз рулетку. Ви заскочите рулетку, попросить людей. Бачите, видите, як йому приємно буде? Ну, у нас включена Україна, і тому навряд чи ми побачимо вашого сябра. Ну, чому? Ні. Ну, коли ви заб'єте у Гугло Юрій з Едмонтона, я думаю, що ви таки побачите Юрія з Едмонтона. Тут не можна забити ім'я, тут можна тільки країну забити. Нет, я ж не кажу вам в рулетке ему передавать. Просто сказать. Ні. Добре.
гэта маё, калі каму патрэбна будзе Ну, пачуць, ён цікаво, пачуе. чому ви самі не можете це зробити? Я толькі што зрабіла, вы просто мае маніпуляцыі не пачулі. Слухайце, у мяне цікавае такое пытанне ёсць, што будзе з беларускім рублём? Таму што мы тут сачым за грыўняй, яна ў нас крышачку так леціць у космас. Купляйте долари. А Як лучше кажуть, налейте Беларусь. евро. Мы на еўра сидзім, у нас еўра. Да. Лейте евро. Ведаеце, Що завгодно, але не білоруські рублі, не російські. у нас тут беларускія і расійскія, дзякуй Богу, не прадаюцца. Слухайце, ведаеце, заўсёды украінцам распавядаю гісторыю. Вы не разумееце беларускую ментальнасць, таму што беларус жыве далярам у галаве. Нават калі ён прыязджае ў іншую краіну, ён усё роўна ўсе цэннікі пераводзіць у даляры і глядзіць, ці дорага гэта, ці дзешава, гэта танна. Таму я так думаю, што ў Беларусі ўжо мусіць быць нацыянальная валюта даляр просто. Навошта блытаць людзей, правда? І зробимо референдум, каб стати 52-м штатом Злучених Штатів. Як ви так собі мислите? Сколько бы людей подписались под это? Слухайце, шчыра кажучы, ось, напэўна, трэба апытанку правесці. Ці варта нам ставаць адным з штатаў Злучаных Штатаў? Разумееце? Ну, Мне падаецца, гэта будзе цікава. это цікаво буде дуже. Слухайте, ну насамрэч, я вам шчыра скажу, я так вціхара дзесьці бы падтрымала. Так, але на слове рэферэндум у мяне вока дёрнулася, ведаеце, таму я прапаную просто апытанне такое сацыяльнае правесці і не абзывацца ніякімі рэферэндумамі ўсім рэшта. Добра, я пабегу далей. Хачу пабачыць настрой беларусаў. Мне вельмі важна разумець, што з вами ўсё добра, вы усміхаецеся, у вас маланачкі ў вачах, і мне гэта неймаверна прыемна бачыць. Я жадаю ўсяго самага-самага лепшага шчыра. Взаимно. Дякуємо вам. Дзякуй. Побачення. Няхай шчасціць. До сустрэчы. Ой, Юрачка. Я перадала праз Беларусь табе вітаначкі. Толькі сёння нарэшце згадвала, хацела табе галасавуху запісаць, што запішу ўвечары. Я Светіку ўчора запісвала, а сёння табе запішу. Зайцы, так. Гэта папярэднія былі. Так, дзякуй, сябры, дзякуй шчыра. Гуляем далей па Беларусі. Колькі у нас тут часу? 43 хвілінкі. Я сёння адпачываю, таму што шчыра кажу. Я сёння працавала вельмі плённа. Вельмі прыемна, добрага вечара. Добрый вечар. Я з Беларусі, город Мінск. Я з Украіны, і я ўсеукраінская. Место Киев. Якія у вас пытанні в Беларусі? Вы ведаеце, я толькі што хадзіла па рулеткі па украінцах. Прабачце, фаніць крышачку. Можна па-русски размаўляць. Не, я не размаўляю па-руску. Навошта? Хадзіла па украінцах, пытала, ці лічаць яны Беларусь акупаванай тэрыторыяй. А да беларусаў зайшла проста паглядзець, якія яны прыгожыя. Так, завіс. Напэўна, хацеў мяне запісаць. Вітаю вас, шановна. Прывітанне. Слава Україні! Героям слава! Жыве Беларусь! Живе вічно, а Путін хуйло. Хуйло. Україна понад усе. Так, Україна понад усе. А ви звідки? Я? Так. Я увогуле з Беларусі, але знаходжуся ва Україні. Розумію, так. Так. Я можу спілкуватися українською, я білорус, розумієте, так? Чудово. Я... Слухайте, то ви мені рідний майже, тому що я етнічна українка, але громадянка Білорусі. Приємно. Україна, мати, вибачте, живі Білорусь. Приємно. Приємно таких людей зустрічати, розумієте? Я можу розмовляти на русській мові, як вам зручно? Ні, я не люблю російську, ви що? Ну так, приємно. Навошта? Не, я кажу, не очікував, українську буде не очікував. Вибачте, трошки. Не очікувала. Так, все ви правильно кажете. Не очікував, так. Так. Я кажу, білоруси не білоруське, але на русське я можу... А ви територіально у Білорусі знаходитеся, або під VPN? Конечно, Білорусь. Я зрозуміла. Я хотіла вам сказати, що ви вельми пригожий чоловік. Приємно, ви так само. Мені вельми кранально бачить ваші очі. Гэта ось кранально для серця, я маю на увазі. Мені вельми приємна така щирість у вас. Так.
Так. Бо я белорус, разумеется, ось, ну, что мы расповести? Так. Расповесьте, я хочу... Вибачте, я кажу, ні, я кажу, що розповісти, ну, що более розповісти. Тільки так, бо я білорус, но я Так. ну, Так. вот. Слухайте, я вам хочаце я не буду вам задаваць каверзнае пытанне, тому што я лічу, што гэта некарэктна рабіць у такім фармаце. Я могу розповісти, я на любой темі порозмовляю. Суперова, глядзіце, слухайте, я увогуле, вось мы з вами беларускамоўныя, я занурылася зараз у тэму, якая мяне хвалюе, вельмі хвалюе, я бы сказала. Яна зараз займае, ну, адсоткаў 30-40 майго часу агульнага. Я залезла ў этнацид. Так, вы разумееце, за што я кажу. Таму што я часцей за ўсё, калі размаўляю з беларусамі, яны ж разумеюць беларускую мову, то бок яно вось там дзесьці ў падкоркі яно засталося. Але яны кажуць, я не магу размаўляць. Ты разумееш, вось няма пра... Я разумею, пра што вы кажаце. Так, то бок вось гэты нейкі бар'ер стаіць, што нібыта ты ж цудоўна разумееш мову. То бок я ж вольна размаўляю беларускай, пастаянна прычым. Няма ў мяне праблем з беларусамі, але калі пытанне ўздымаецца адказаць мне, вось тут пытанне, і я пайшла ў этнацид глядзець, што з беларусамі адбылося. Можна распавядаю, адразу дам адказ. Давайте. Так. Давайте. Люди боятся, разумеется, так, бо пропаганда. Здесь где что, разумеется, так само «Живи Беларусь», я уже наговорил, но за слово «Живи Беларусь», разумеется, уже там людей за краты. Разумеется, так? За добре, коли здесь, коли тут, здесь, тут. Не кожен день розмовляю, разумеется, на білоруській. Так. Ну, я вам розповіду более, я веду Білорусь ще старожитню мову, бо я, ну так, 86-го года народження, так, не кожен білорус так розмовляє так, як я. Ну так. Угу. Бо я був в селі. Бо я розумію, я вивчаю... О, суперово, у вёсочки. Українську буде в селі, а по-білоруську буде в вёсці, так? Так. Розумієте, так? Так. Ось, приємно. Ось так людини, українська. Бо я веду Людина. полка я Калиновського, я спеціально питаю, бо ночами не сплю, розумієте, так? Ось, трошки тяжко. Ну, вибачте, за слово «Живи Беларусь» нас затримали. Я ведаю, не ўжывайце, я ад вас гэтага не патрабую, я чую. Давайте вось по этнациду пройдемся. Што я занурылася аж до 1772 году, каб вы разумелі. Я аж туды правалілася і пайду яшчэ раней, таму што там мне яшчэ цікавей. Якщо напишу свої, можна контакти, будемо працювати разом, якщо працюємо. Вибачте, я кажу, вибачте, я завсёды, вибачте, ви може чуєте, у нас і блогер є, Кастусь. Конечно, не ведаю Кастуся. Слухайте, хто не ведає Кастуся, ну що? Слухайте, я зайшов, нас його заблокували, мусить, так? Так. Розумієте, так? Я зашел до девчонка такая была с Донецка. Давай, ты белорус, ты разговариваешь, ну, понимаете? А знаете, как украинцы говорят, а ты на русском можешь разговаривать? Я говорю, ну, знаете, вы разумеете, так, немножко... Так. Давай перейди на русский язык. Я говорю, я могу разговаривать на русском языке, вполне. Все, я и пишу, я учился, ну, я сам я в деревне живу, недалеко от Минска, я говорю, а давай на белорусском. Ну, вы понимаете, разумеете, так? Ну, чтобы Тиму Кацапа не разумеет нас. Ну, так. Это цудовно. Так, я сам задал историку, разумеете, так, у Менску, так? Я ведаю старожитні назви, де, що історію, так, він шмат. Давайте, якщо напишу свій контакт, давайте будемо з вами спілкуватися, ось мій номер так особисто. Телеграм, WhatsApp, де, що я так само патрулюю Збройні Сили України, Путін хуйло, я одразу казав і кажу, так, ну, вибачте, так. Слухайте, ну гэта ж небяспечна. Вось вы мне кажаце, гэта бяспечна. Нічого, ну, розстріляють, дай. Я кажу, ну... Що ви такі глупства кажете? Не кажите такого. Не кажите. Не, я ведаю историю, бо я белорус. А правда белорус? Ставьте меня до стенки. Чего мне бояться? Не треба, вы что? Вы ж каштовность. Не, послухайте, я вам скажу. Скажу и пойду, тому что... Хорошо, добро. Скажу и пойду. Так, кожный человек... Я хочу, как бы здесь записали, здесь что-то потримали. Где Кастусь дівся? Ви чули за його? Кастусь допомагає Україні. Кастусь зайнятий. А чому я так зайшов, я кажу, за що Білорусь зробила для України? Я кажу, починаю випуск, як сам працюємо, я в Білорусі, так? Я кажу, я партизан такий білоруський. Я кажу, приїжджай до нас, там, полк Калиновського, може, чули, так?
Чому чула? Їх відаю. Бачили мене, так? Так слухайте, Янки легендарний, да? Раді Конечно. Божих орків. Так слухайте, так я кажу, я в Білорусі, ні, так я в Білорусі. Так вибачте, я зайшов дівчина, каже, там, ну, вибачте, просто закасуся, просто розповісти. Мені що, нічого у нас не, може заблокували його. Бо я бачив там, передає там з Новим годом, дівчина з України, там, нас мусить його заблокували, так? Я хотів поглядіти його. Максима, я його давно не бачила, насамрэч. Так само, ну, бачили, що він робить добре? Конечно, Бачили, ведаю, конечно. Гэта ж наш Кастусь. Кастусь може братися, ну, Так. не мені про кого? Йому виносили ресурси. Дивіться. Такий канал, не канал, є такий, ось я хочу розповісти, так само ось про блогерів, які так само роблять справно дрони, мавіки, так, коли ви допомагаєте Збройним силам України, бо я, ну так, я так і розуміється, так, у нас так само хлопець со мною служить, ну, афганець, так само каже, там, допомога, так, вам буде вам, коли напишу, і так ось, Микола Рушниця. Може, чули такий Микола Рушниця? Це ж український блогер. Так, ви чули про таке? Геннадій, звісно, я його знаю. Його прямий ефір іде. Я відаю. Зараз покажу. Станіслав Чумак. Може, бачили? Не Ні, бачили? Станіслава Чумака не бачила. Я вам розповіду так само не дівчина, бо там під окупацією. Я вам покажу ось такий хлопець. Ось у мене є особисто. Я вам покажу. Дивіться. Ось такий, ось. Бачите вам? Не показуйте, ну я ведаю його, не показуйте на рулетку, тому що вас зараз заблочить рулетка сама. Мені дякую, ну, не... Телефон не показуйте на рулетку, это порушає правила рулетки. Ты понимаешь, что теперь украинцы с тобой сделают? Чутно. Та я гэта ведаю, все, я ж його гляжу. Факт того, что твоя Станіслав Чумак, я просто кажу. Я просто не ведала, що гэта Станіслав Чумак. Киевская хунта. Да мне пофиг, знаете уже, да похер, блин. Я вам расскажу более, немножко, ты, бляха, герой наш, наверное, ну, я кажется, просто видите, я вам просто розповіду, така дівчина попалася мені так, ну, з Гомля, розумієте, я веду білоруську мову, так, а так само білоруси, не кожен білорус веду, я старожитню мову ще веду. Видите, коли город Гомель, так, а ведаете, як буде на старожитній мові, ні? Розкажіть. Гамель. Гамель, Максима. Брест. Бересті, так. У мене у Бересті живуть сябри. Менск. Знаете, как Минск. Менск. Так? Конечно. Менск. А видите, откуда это назва? От речки Менка. Менкеры. Не от речки, а от раки. От раки. Так. Ну, рака Менка, окей. Так, Я вже так мінімізувала, скажімо так, Я значення. сидів ось так, вчора сидів ось так. Ясно. Кажу там, ну, ось вчора сидів ось так. Я кажу, слава Україні. І не, вибачте, так кацаби попадалися, ну, розумієте, так, там, привіт, брат. Я одразу перехожу на білоруську мову. Вони, Донецьк. Я кажу, розумієте, так, а що Білорусь зробив для України? Я кажу, один з перших загинув на Майдані був Михайло Жизневський. Чули такого чоловіка? Я вам розповіду болі, ви такого не чули, я вам розповіду болі. Ви думаєте? Я, добре, а що можете, ну, особисто, що я хочу. Ви ведаєте, придурки, розмовляли помник. Ви чули? Ні? Міша? Так, Жизневського, розмовляли помник. Я не пам'ятаю такої. Я веду, що помник прибрали. Прибрали, так. І маті померла. Так. Померла. Розумієте? Так. Розмалювали придурки з балончиків, так. Я не бачила, як розмальовували. Максима, але я не сутикалася. Ні? Я розповіду, так. Розмалювали придурки. Михайло Жизневському, так. Ну, гэта, може, провокатори. Хутчэй за ўсё, украінцы не будуць гэтага рабіць. Може бути. Не, бо, розумієте. Так, може бути і так. А ви згодні, що я білорус? Ні, некоторые питаються, а ти кажеш, що не так. Ведаеце, я на сваем... Такой человек, Зянон Пазняк. Може, чули такого человека? Ну, хто не ведае Зянона Пазняка? Вы мне такія нейкія базовыя рэчы задаеце, пытанні просто першага класа, що называецца. Наставник для колісті білоруської мови, так? Ні, там є таке, ні, так. Мы мусім Зянону Станіславовичу подякувати за наші національні адзнаки. Як мінімум. Приємно. Так. Приємно. Якщо бачите, нам свій номер написати, так, якщо приємно. Вам ви дуже гарна, я кажу, дуже гарна. Дякую. Українська, дуже гарна, вам ви Дякую. Вибачте, я кажу, не очікував, українську не очікував. Ну, вибачте, не кожен, ну, так, там, то так, то... Не кожна українка так спілкується білоруською, скажіть. Я унікальна, правда? Так. Так ви ж, добре, таке питання вам. Ви себе лічите чим?
Українка ці, ким? Українка Ким? ці білоруска? Я лічу себе білоруською українського походження. Ось так. Так. Я розумію, так. Не, а ви хотіли б приїхати в Білорусь, так? Я жила в Білорусі. Жила, но я ви вимушені були з'їхати, так? Я Так. розумію, так? Я рятувала дітей. Тому що я веду Зеленого Позняка. Так, приємно, він красавчик. Ви зрозуміли, так, ну так, приємно, не кожен день погодились, так приємно. Так. Розумієте, так? Ну, заходите час від часу, я тут зараз буду гуляти регулярно, коли вам буде сумно і захотите побачити українку, яка розмовляє білоруською мовою. Вибачте, знаєте, видите, на житті, ми працюємо, розумієте? Я Я шукаю розумію. специально русских дедов, что довести до инфаркта, я кажу там. Они развиваются пропаганда, 8 лет працюють, 8 лет бомбили Донбас. Дивіться, я кажу, дивіться, ну ви бачите, не дивіться, так, я кажу. Говорит, а что из Беларуси делать? Я, значит, починаю. Може, чули за Маджахеда? Ви чули за Маджахеда? Наш білорус, звісно, загинув. Так, загинув, так. Полка Сікальновського, так. Приходить зараз, ну, я буваюся, що то з 14-го року, так, розумієте, так. І ось так само вам розповіду, так само трошки дуже важко. Ви бачите, так само зброю. Тяжко розповідати, ну, Буча там. Не згадуйте, бо я сама зараз буду ридати, тому що я непосередньо в гэтым всім живу. Я гэта бачу штодня. Я гэта проживаю штосекунды. Не так давно в Запорожжі було. Я не хочу... Запоріжжя. Ну, Запоріжжя українською, так. У мене сябри в Одесі під постійними обстрілами. Я хочу, можна напишу такий канал, він такий, чоловік такий. Олександр Коваленко, може, чули, може, чули? Я дивлюся Олександра Безпалого. Чули такого? Не чув. Я вельми хотів розповісти, можна дивіться, так це ж саме, я кажу, дивіться, там, я кажу, розповідаю, так, красавчик. Можна, кажу, я схиляю голову за такого чоловіка, ви не чули. Злой одесит, не слышали про такого чоловіка? Напевно, нечто чула, мабуть, чула. А мабуть, не чула. Можно я покажу, просто в эфире, вот там, его пригласили, там, ну, вибачте, пригласили, я кажу, так і набігу. Ну, давайте, і уже побігу, тому що мені ж ще інших білорусів треба побачити. Ну, я бачу, я розумію, ну, просто хочу показати, злой одесит, там, он там, там, закройте рот, не арестуєш, там, закройте. Не робіть мені нерви, це треба так Українську казати. мову, просто, Так. просто, дивіться, я кажу, так, просто хочу показати, ну, так, там красавчик, да и там, ну, блин, тягла, дал там, все там, да ты что, там украинские блогеры там все подняли его там, хочу показать, так, может бачить, это красавчик такой, Александр, вот, он меня, может чули такие, вот, дивіться, я кажу. Олександр Коваленко в прямому ефірі телеканалу Київ на ведучій Ірині Король. Дивіться. Красавчик. Дивіться, я покажу просто. Ви так на рулетки не показуєте, вас зараз рулетка сама заблочить, а потім будете скаржитися, що я вас заблокувала. Ну я його веду, звісно. Звісно, веду. Дивіться, послухайте, Станкаша, послухайте. На скандал у прямому ефірі вже реагує медіа Свобода. Чутно. Да є там красавчик, Олександр. Ну, я так думаю, що мені зараз не вельми буде цікаво глядіти у ваш телефон. Я би лепі гэта перевела все ж таки у нашу розмову. Я розумію, так, я кажу, звідки відете так білоруську мову? Ви здесь вивчали, ви наставниця? Ні, я не наставниця. Я просто щира українка і білоруска. Прихильниця білоруської і української мови. Так, а вам я ще питання. Так? Я вже побігу, тому що вже 11 годин вечора і вже потрібно кришечку потрібно вже ложитися спати. Я кажу, не прямі. Вас ніхто не бачить, все спокійно. Ну, що ви, у вас прямий ефір, так? А вас чують чи не бачать, так? Приємно. Сестрочка, вибачте, можна я розповіду, бо моя сестрочка душі. Дякую. Я одразу кажу, слава Україні! Героям слава! Слава нації, смерть врагам, москаляку на гіляка, а Путін хуйло. Хуйло. Слава Україні! Живе вічно, героям слава і слава Україні, сказали? Україна понад усе. Добре, я побігу. У вас прямий ефір? Так, у мене прямий ефір, але я вас не показую нікому. Я просто слухайте.
Ні, вас ніхто не Ось бачить, усе Олександр добре. Коваленко, дивіться, хочу розповісти за його. Олександр Коваленко, налітий такий. Добре. Красавчик, хочу кого Я думаю, що українці його відають. Так, я просто запам'ятав, Микола Рушниця канал такий, так? Ось такий, Геннадій. Сестрочка, вибачте, ви мені не показуєте, будь ласка. Ні, не показую. Вас дуже кохає душі Україна. Дякую. Сестрочка, Батько у нас Бандера, так. Україна мати. Янки, так само чуді, так. Ігор, відаємо, передам вітання. Вибачте, вам привітання. від душі. Дякую, все, я побігла далі. Сестрочка, вибачте, як тебе звати, сестрочка? Сестру звати Хелен Мінська. Можете мене подивитися на Ютубі, на Фейсбуці, на Телеграмі, де вам завгодно. Можна? Хелен Мінська. А ви просто загуглите, побачите. На першому же інтерв'ю зрозумієте, що це я. Я така одна. Приємно так білоруська. Ви за Білорусі? Я і за Білорусь, за Україну. Це ж у очах читається. Так, я бачу. Я спеціально думаю, вам видите, вельми шмат таких каца попадається. Тому що вивчив я білорусь. Ні, я не каца. Дякую Богу, що я не москаль. Все, я побіжу на гэтай добрій ноті. Да, пойду щирих ще білорусів пошукаю. Дякую щиро. А меня, я кажу, нехай щастить. Нехай Слава щастить. Україні. Героям слава. Женя Білорусь. Живі вічно. Як то, будь ласка, я кажу, так, будь ласка, не показуйте. Ні, не буду, обіцяю. Все, папа. Схиляю голову. Слава Україні. То взаємно. Навзаєм, так. Навзаєм. Героям слава, слухайте. Так, ось так, сябри. Ні, ён реально ведае мову і українську. Я чую, що яна у яго такая крышачку, скажем так, а беларус, ён беларус. По акценту чуецца, але, ну, такі веселый дядька. Прыемна, конечно. Не, я беларусу не показываю, потому что вось, калі б я яго показала, вы ж разумееце. Так, нельга. Не. Хелен, ты скажи, грошей, расскажи, как это, поделись секрет. Валечек, потому что вы меня, блин, есть. Вы меня постоянно, вы меня, як это сказать, омоложаете. Своими, видите, після розмови з командою я як это, одновленная такая. Видите, меня проскрабирує команда, і я така одновленная виходжу. Валік, я щиро кажу, я змінюю своє життя, тому що мені потрібні переміни. Я вельми шмат часу провела у траури. Я хочу змінів, я хочу, щоб у мене все було добре. Я больше не хочу плакать, и я не хочу больше жалеться. Мне крышечку гэта уже набрыдло, и я хочу просто, видите, каутнуть поветра и сказать, что все добре. Вось. Калі я перестану прокидацца слязьмі на вачах, вось гэта будзе азначаць тое, што я пачала адужваць. Так, сябры, 11 гадзін вечара, крышечку пагулялі. Я перакідаюся на асноўную камеру, да? Мы працуем вось так. Хто будзе глядзець эфір, калі ёсць перабоі з гукам, калі ласка, скажыце мне об гэтым. Калі няма перабояў з гукам, я з задавальненнем буду рабіць гэта далей. Лялечка моя са мной, бусинка моя працуе. Та, я наплакала сабе на мікрафон, і што? Вось, яшчэ камеру трэба памяняць, таму што мне камера крышачку рабіць, але гэта з часам, таму што ёсць вельмі важлівая справа. Мы яе хутка зробім, і я думаю, што... Чью кровь п'еш? Вашу, Валік, вашу. Сябры, я вам вельмі удзячная. Дзякуй, што вы мяне ёсць. Вы моя мотивация, вы мой настрой. Я вас вельмі люблю. Вы со мной и у скрутным становішчы, и у радости, что называется. Я умею з вами смеяться. Я не люблю перадаваць вам боль, таму плачу часцей за ўсё я адна. Але я ведаю, заўсёды вы мяне падтрымаеце, таму што сёння літаральна, калі я попросила прабачэння ў Telegram, мне прыйшло адразу паведамленне з падтрымкамі, адпаведна. Што можа быць лепей у гэтым жыцці, калі вакол цябе такія цудоўныя людзі? Я гэта вельмі цаную, я гэта вельмі люблю. Я паспрабую для вас рабіць нейкі светлы ўсё ж такі контент, таму што я лічу, што бруду і так шмат, і гора ў нас шмат, каб я яшчэ дадавала і капіталізировала гэта ўсё, таму будуць вельмі пазітыўныя праекты, будуць вельмі цікавыя госці.
Сёння я праходзіла ўжо, што называецца, фіналізировать усю гэтую гісторыю. В бліжэйшым часе мы прэзентуем закон Лахвіча, дзе вы даведаецеся, чым мы займаемся. Я пакідаю гэта права прэзентацыі за ім, ён на гэта заслугоўвае, і я перакананая, што ён зробіць гэта лепшым выглядзе. Таму, сябры мае дражэнькі, ідзем адпачываць. Усім добрага вечара, дзякуй за то, што вы ў мяне ёсць. Цануйце адзін аднаго, любіце адзін аднаго і ведайце, што побач з вамі заўсёды шмат цудоўных людзей, якія з вамі і пасмяюцца, і загарнуць у коўдру любові, калі вам будзе вельмі цяжка. Дабраноч. Я вас люблю. Жыве Беларусь! Слава Украіне!